Welcome to Captain SABC Livhu Online TV. Mufunzi ane a dovha a vha ḽoyara ori u khou imelela munna we a sema ngweṋa a sathu wela mulambo uri hu na miṅwaha ya 37 a sa khou nwa maḓi. 1989 u swika ṋamusi thi athu nwa maḓi. U bva 1989 u swika ṋamusi a thi athu nwa maḓi. Maipfi aya e a ḓo ṱahiswa nga ḽoyara kana muimeleli wa Vho Piti ane a vha mufunzi o ita uri mufumakadzi wa Vho Piti a mbo ḓi yo poster video kha Facebook a khou ṱoḓa muthu. So what kind of man are you looking for? I Wait, how old mean, is your daughter? she's 9 months. So where's her father? What's going on with you guys? He's in the hospital, so yeah, he's very ill, so I'm looking for like a stepfather. Wait, so you broke up with him while he's in the hospital? No, I no, I didn't break up with him. Were y'all not together when he went to the hospital? Yeah, we're still together. Wait, okay. I'm looking for like just in case. A stepfather just in case. Just in case if he passes away? Right. God have mercy upon us. Vho Piti vho ri u vhona vidio iyo vha tshiṱokisini ya mufumakadzi wavho o givapa, BP dza mbo ḓi gonya vha kwata vhukuma. Mufumakadzi wa Vho Piti o ri Vho Piti vha nga vha na bad luck sa izwi dzi case dza vhaṅwe dzi tshi khou tshimbila, yavho yo sokou tou sṱaka sa muthu a re na bad luck u fana na mukhuwa a tshi khou welwa nga tsimbi. Mubveledzi na Vho Tshimange vho ri lindela vha khou ri vhidza mavhengeleni. Vha khou ṱoḓa u alusa bindu ḽavho, vha fanela u vha na landline. Advance Life Tech yo swika Ṱhohoyanḓou mvusuludzo. Nga R100 nga ṅwedzi, vha wana landline ho katelwa service fee na ndindakhombo. Dukaduka ḽanga rendiwe vha vhudzeni avha vhathu zwo ri one for payment ndi 2500 u wane matshonise woṱhe vhone a tshi kovhila 10000 nga nomboro ya 073 Kha vha ri founele kha 076 705 9607. 015 023 0182 kha Facebook ndi advance landline. Nga ṅwaha une Vho Piti vha ḓo vhuya ngawo dzhele, vha khou yo vhuya vho guda mishumo minzhi vhukuma. Mvetamveto dzo sumbedzisa uri Vho Piti vha ḓo vhuya vho no vha ḽisole. O tou vha mashudu mavhi uri vha tshi vhuya vho wana mufumakadzi wavho o no muvela phanḓa na vhutshilo. Mafhungo nga vhuḓalo ri vha vhuyela nao zwenezwino musi Vho Piti vho no dovha vha lingedza iṅwe beiḽi. Ndaa.